Aprang si KARDOM kaduk kave la KBT 2.0 YouTube channel kilang ana doan fans tami lapen nili fan ki kaduk kave stami nang chini potahila nili men laki Avinas Teron lapen nonang litum kilang bom labang ki KBT 2.0 YouTube channel la lapen pinia bangke nili nalitum fan KCC loan mate Kisan credit card loan ka apply a process si labang so a video long nalitum fan nang than pachini ponik po lapen nalitum stami video ki cheng pen ki judan ki langia fansi nili hen pen chuning ri iklo la pen nali tum jong si non labang so YouTube channel long jong si nang ka homri mi lang polote kaching hon pen subscribe pu to arjan dui labang so dim nali tum berik dia no la pen adung hes tami bel arjan thek langin dak nali tum berik dia non la lo pute munon pen nili ajada son mate ajada video le labang so YouTube channel long upload tami nali tum ki lang long da prang la pen birta kachini da prang ya fan no tang te padar de pen lang pon nang la pen thiek pen chethan pon nang lapen offline process nali tumpan nang piklang pon ikpo lapen nang than pon ikpo application from for Kisan credit card mate KCC Fishery labang so scheme mate labang so atangka kilongi a form no labang ke mate loan a from lo lapen non nali tumpan nili thiek pen da ko PPC ka fill up poning ma labang nali tumpan nili nang than pachini pon ikpo lapen video ki jut molam nili nang than tupo PPA document sinaing ma lapen ko sodim si ki jogdam ning ma labang so form labang tan nili nang litum phan klardak alam labang so video long nang than pachini pon ikpo lasin nang litum aphan chuning rig lo nang litum video ki cheng pen ki jut an kilangi aphan si tang te pang cheng pon nang afrang nang litum photo pakni dak salam iknang po labang so koma men pen si ke apply den ma abang phu labang so abang phu no abang phinon asa photo dak pakni stapler pen pabon sin nang litum pidunang pola pendet labang so dim manali tum district amen tok iknang po Karbiang long posta west Karbiang long lapen east Karbiang long stanani tum dakpen tok dun iknang po district amen lapen that afit subject where to get KCC for fishery activity lo dagnang litum chongwai ikme ke thom ando ingsi bang ke fish farming lapen ingsi bang ke fish harvesting lapen ingsi bang ke fish selling la ke thom alun nang litum dakpen en dun melo apen aprangsi la fish farming polte labang fishery o kapang reng pelo lapen fish harvesting polte o kasomar la so kosono puye o kasomar la fishery long kilolo la son penta en dun mela pen fish selling mate fish selling o ke jor la so la ke thom dor labang solun nang litum dakpen en dun melo apen ing sibang dak labang nalitum chongwai ego kolopen nalitum endunima labang nalitum endun igmelo jongsi fishery pen oka pangreng a fishery tense enduni pulte pokori pen pulte nalitum la fish farming labang swadim le tik ego lapen general information in block letter lapen nalitum block letter pen amek kethe pen mate ada kethe pen angsis nalitum dak fill up onang po lapen nalitum blue pen kali black pen pen stamin nalitum dak pen fill up onang po black pen do pulte black pen pen le nalitum tok dun igon lapen aprangsi ko mabang phu bang phiamen pen sikai apply din ma labang so bang phu bang phiamen nalitum dak pen tok pon ignang po lapen sound off nalitum dak arlo somen pulte la son hema sora pen anamen nalitum dak tok dun ignang po lapen jongsi pin somen pen pulte labang ke akisar po men kalte payments tan nalitum dak tok dun ikmelo la documents long ateng nalitum aadhar card long a documents ateng nalitum dak tok dun igon lapen belongs to the caste nalitum copy a caste mes dak belong ma ST SC OBC MOBC general mate others nalitum jong se ST pulte la ST long tik nang po lapen that nalitum la gender long ta select nang po female male others nalitum dak pen tik nang po male pulote lapen date of birth nalitum la aadhar card along ke dot teng date of birth nalitum dak pen fill up dun nang po lapen that village pen that PO lapen pin code lapen nalitum block labang so amen tok dun inang po ko so block ma lapen assembly contingency labang nalitum voter ID long thek longi lapen district nalitum district dak pen tok dun inang po lapen kinang sot bangken nalitum mobile number pidun inang po lapen that afit la 3.14 fiscal culture activity lahai long bang nang ne nalitum lahai documents man nalitum long avededi la sil lahai bang nang ne lapen kopisi neng ma labang next page long nili nang piklang pon tu ikpo nalitum afan
labang ke next page lo lapen nali tum la thak ta fill up dunan lo lapen jok si dak previous aprang ka loan ki antang do pulte nali tum la number 4 long nali tum dak pen tok dun ignang po jok si avi pulte nang nilo lapen dak number 5 long lang pon ego nali tum application identity proof nali tum dak pen nang po identity proof afan lapen nali tum la aadhar number podim dak aadhar number man kinang solo ke do lapen copy pi sinali tum kipi dunima aadhar card pan card la tik thai non dak pen lapen det number 6 long bang labang bank details son nali tum fill up dun ignang po koma bang phua bang phi amendment se kai apply ma labang so account holder name bang dak tok dun ignang po account book long ke do teng lo account book la first page long nali tum do thai ka du ka ve details anta la so teng tok dun nang po lapen bank amen lapen bank branch lapen IFSC code lapen account number nali tum lang pa me pele tok dun igon la tok thai lo pulte puthat la ber do thulang number 7 lo name and address of the nominee guarantor daba nominee kuma phan sipi ponima la bangson nominee amen lapen POPS occupation district mobile number dak tok dun ignang po lapen non nang li pen la nominee copy siga chepho ma dak nalitum la bangso box lo fill up on ignang pon das bangso box lo dak tok det pen finalitum la nominee date of birth nalitum tok ignang po la bangso dim la pen det aber dolang la date la pen place nalitum tok don igo la pen dak bang signature of applicant nalitum dak signature bang chipi nang po signature pi thek thep nalitum la irimon po pen tip bers dame choklo la lo la bang hiniang deng lo la pen non ing sidolang li na piklang ekpo labang lo ing sibang ki jut siro labang ke no objection certificate lo nang litum fanili nang than pon ekpola no objection certificate copy posin nang kenang malabang tanili no nang litum hanang than pachini pon ekpo athemala nang litum long la kenang sot bang no objection certificate kenang sot bang ke nang litum lahai long thek loin lahai documents jong sin nang litum area dak number pata ave pulote nang litum dak ke tok option do enclosed copy of land documents jong se ave pulote NOC if land is not the name of applicant la bangke nang pola si NOC bang no objection certificate bange kenang sot lo la pen no objection certificate kenang sot la bang so dim ko son se ka fill up naing ma la tanili nang than pachini pon ek pon ali tuma la pen la no objection certificate tal lo la pen kuma bang phu bang phi amendment se ka apply do ni ma la KCC alone bang la bang so men dak tok pon ek nang po la pen SODO WO la ni tum dak pen tok pon igon la pen da fit nalitum village lo la pen blog amen tok dun igon la pen MAC contingency la bang nalitum tok dun ignang po la pen athak ban nalitum non do ke do long le ka an malas bang so biga tak tok dun ignang po la pen da fit la dak bang ke nalitum fishery bang ko an siki thema dang ke thema la tok dun ignang po la tok thaila pulte dak aber ban nalitum rong asar mate gambra sil nalitum labang sodim theng ignang po gangbra lapen gangbra signature dak pilote chok eklo jola hello lapen a process bange la ansi ki jud lo lapen nilin nang than pon ik documents bang ko PPC ke naing ma pulote documents ke naing bang ke nalitum la koma bang phu abang pc ke apply din mal labang so documents bange aadhar card lapen aadhar card nang po pan card nang po lapen voter ID nang po lapen nalitum bank passbook nang po lahai bang ka xerox tang se nang po lapen xerox tang de sell attested nalitum imitha men tok dun ignei la abera rong la xerox tang det lapen det fit nalitum la bang so formal long krong dun ignang po la aadhar card pan card lapen voter ID lapen passbook bank passbook lapen hola nominee documents tami daki pidun nei kenang sojong se aadhar card do pulte ipakwe ta chok nominee bangke nalitum nominee documents nalitum dakpen pidun ignang po lapen puthot la so logot ako photo apak kethin nang thulang penang an la size photo nalitum jeuthai dam nang po fishery along labang so photo nang litum print out dese la so dim nang litum pangheb nang po mate krong do nang po jo la so logot lo la so form logot lo la so form logot bang kenang bang ni lip ako nang pudu thu ik po nang litum ka apply vek abang phu abang phi aadhar card voter ID pan card la pen bank passbook la pen photo pakni la pen hola nominee comment se tok don ma labang so aadhar card la pen photo apak ke the nang litum fishery long ka cheu thai da ma photo
labang ke nalitum pidunang pola solo god lo lapen ki jogdam ning ba nalitum agriculture department along dam egon nodak dam lo pulte nalitum chini ikpo lalo labang ke non nalitum pini bang bong sinalitum samit dam lo pulte labang so tangka labang ke nalitum February chiklo molom si long igi lalo la sining hang abang pu abang phi nalitum jang si KCC alone endoni pulte lahilo a process bangke nalitum endun iktame jola ancor lo a process bangke lapen labang so form kuna silo ing ma pulte nili fana hombre ingon nili stami nalitum panang sen ikpo lapen nalitum stami prina odik denon lapen nalitum kinang sosot an fill up damo aprang sinalitum agriculture office on dampen arju dam igon non KCC alone pima pipema labang nalitum arju paprang jola hilo process bangke lapen langsung sana video si kilang verlang pulen nanitum karbitis 2.0 YouTube channel bang subscribe iknang po lapen bell ajan tadi dakkan nanitum ber pon ikden lapen online proses tan nili wanda prang pon nanitum pan koson se la KCC online kai planning ma la so proses tan nili nang than pachini pon ikpo tang ti pinia video long bang la ancolo lapen video lang misen pulen nanitum share ikon lapen like comment hai hoi ban nanitum si chini lo ting ni nepinon pigon lasi pena putha chetong thanang pini video long mal ancol la sido me thakme kadu kawe karbitis 2.0 YouTube channel long kilang rado anfastame nilhin pen kardom